Pitharo iyan, antonaa i pagangin iyo, hay manga sogo? Pitharo iran a mataan a skami na siyogo kami ko pagtaw a manga sala, ka an ami siran kapakaorani sa ator a poon sa lipaw. Totoosan sii ko Kadnan ka a rk ko manga malawani, na piyakaliyo ami so matatagoon ko miyamaratiyaya, na da a miyatoon ami ron a salakaw ko isa ka walay a manga Muslim. Na inibagak ami ron so tanda a rk ko siran a ikaalk iran so siksa a malipds. Go sii pn ko Musa gowani a sogoon ami ko Piraon rakhs o katantowan a mapayag, na tomiyalikod a rakhs o gomagabay ron, go pitharo iyan a balik mata odi na tataraponan. Na siniksa ami skaniyan go so manga tantara iyan, na inibowang ami siran ko kalodan a skaniyan na kapephanginsoyaan. Go sii pn ko pagtaw a Ad gowani a botawanan ami kiran so ndo a maminasa, da a plaon niyan a maito bo a miyadansal iyan a ba niyan oto da baloya a isn o lopap. Go sii pn ko pagtaw a Samud, gowani a tharoon kiran a sonor kano sa taman ko wakto o siksa, na pimaratabatan iran so sogoan o Kadnan iran, na miyadansal siran o lalis a siran na kasasandongan iran. Na da siran makagaga gomanat, go da iran malinding a ginawa iran. Na da siran makagaga gomanat, go da iran malinding a ginawa iran. Go so pagtaw o Nuh, gowani, mataan a siran na miyabaloy siran a pagtaw a manga songklid. Go so langit na pimbalay ami skaniyan sabap ko bagr go mataan a skami i tito a miyakaolad on. Go so lopa na kiyayat ami skaniyan na saya na mapiya, a mapiya so miyangayat on. Go so langowan taman na inadn ami a nggaganapa ka an iyo pkhatadmi. Na pagagaw kano ko Allah, mataan a sakn na pmakaikhtiyar kano a mapayag a poon rkaniyan. Na di kano pngbaal sa rimbang o Allah a katohanan a salakaw. Mataan a sakn na pmakaikhtiyar kano a mapayag a poon rkaniyan. Maoto dn man a da a miyakatalingoma ko siran a miyaonaan iran a sogo a ba iran da tharoa a balik mata odi na tataraponan, ba iran aya initatanana kna ka siran na pagtaw a manga darowaka, na talikodi ngka siran ka kna ba adn a paawing ka on, na pngtoma ka, ka mataan a so toma na pakanggayagona ko miyamaratiyaya. Na da a kiyaadn ako ko manga jinn go so manga manosiya a rowar sa an ako iran masowasowat. Da a singanin akn kiran a pagpr, go di akn singanin i kapakakana iran rakn. Mataan a so Allah na skaniyan so ppagpr a kirk ko bagr a di tharotos. Na mataan a adn a bagian o siran a mindadarowaka a kipantag ko siksa a lagid o kipantag o manga pd iran na di ran rakn mapngni i kapagalokaloki ko ron. Na sangat a siksa a bagian o siran a miyamangongkir sii ko alongan iran a so ididiyandi kiran. Surah Al-Tur. Sii ko ngaran o Allah a masalinggagaw a makalimoon. Ibt ko palaw a Tur, a giyoto so palaw a ron inimbitiyarai o Allah so Musa ko liyawaw niyan. Go so kitab a misosorat a giyoto so Qur'an ko karatas a makakayat. Go so Baitil Ma'mur a giyoto so walay a mbabalayin a di itawapan mambo o manga malaikat sa langit. Go so atp a ipoporo a giyoto so langit a matatampar sa doniya. Go so kalodan a mapepeno. Ka mataan a so siksa o Kadnan ka na pekatana den. Da a pakarn on sii ko alongan a mabirbir so langit sa tito a kabirbir, go mamangi kayontong so manga palaw a miyakambr, mikayambr. Na sangat a siksa sa alongan oto a bagian o miyamanaplis. So siran na sii ko ribat ki kabibimban. Sii ko alongan a ipanaromag siran ko naraka Jahannam sa mabaseng a kapanaromag. Teroon kiran, giyai so apoy a so piyakambokeg iyo sekaniyan. Ino balik mata ini, antawaa sekano i di pemakanono. Somboy niyo sekaniyan na pentang kano, antawaa di kano pentang, na melagid rekano. Aya bo i mbalas rekano na so pinggolawla niyo. Mataan a so miyamananggila na sii ko manga sorga go kadarandang. a mababaya siran sabap ko inibgay kiran o Kadnan iran, go piyakalidas siran o Kadnan iran ko siksa ko naraka Jahim. Tharoon kiran, kan kano go inom kano sa kapipiya ginawa, sabap ko pinggolawla niyo. Gii siran sesandasandang ko manga kantir a kirarantarn go pakapamangaromaan ami siran sa manga tataid a manga pipiya i kapmata. Na so miyamaratiyaya go tindog siran o manga moriyataw iran ko paratiyaya, na pekiraot ami siran ko manga moriyataw iran go da a korangen ami kiran ko galebek iran a maito bo. Oman i isa a taw na sanda ko galebek iyan. Na pegomanan ami siran sa onga ago sapo a pekebabayaan iran. Gii siran roo ndadawaga sa inomen a da a ilangon go da a ikedosa on. Go pelibeten siran o manga ngongoda iran. Lagid o ba siran montiya a totongkopen. Go pepegedepen o sabaad kiran so sabaad a pemagisei siran. Tharoon iran a mataan a sektano na miyabaloy tano gowani ko sisii tano ko manga tonganay tano a maalek tano. Na inikalimo tano o Allah, go piyakalidas tano niyan ko siksa a pakarobrob. Mataan, sektano na miyabaloy tano gowani a pemamangni tano rekaniyan. Mataan a sekaniyan, na sekaniyan so pepengompiya a makalimoon. Na pepengtoma ka ka sabap ko limo o Kadnan ka, na kena a ba ka paririmar go di ka tataraponan. Kena ka giiran tharoon a pababayok, na daraan tano rekaniyan so pengababago o masa. Tharoang ka, dadara kano, ka mataan a saken na ped iyo a ped ko kidadara. Ba kiran aya sosogoon o manga gedageda iran, kena ka siran na pagtaw a manga darowaka. Ino iran gii tharoa a piyangbaelan iyan aya a katharo, kena ka di siran mapaparatiyaya. Na begay siran sa totol a lagid iyan o siran i manga benar. Ba siran miyaden sa da a miyangaden, antawaa a ba siran i miyangaden. Ba iran inaden so manga langit ago so lopa, kena ka di ran tatangkeden. Ba kiran sisii so manga kakawasaan o Kadnan ka, antawaa a ba siran i pemakabaes. Ba aden a towa kiran ko langit a makapemakineg siran on, na talingomaan o miyamakineg kiran i katantowan a mapayag. Ba aya rek iyan na so manga wata a babay na rek iyo so manga wata a mama, na ba ka kiran pepangeni sa sokay, na siran na poon ko kapakambayadan na kapenedan siran. Ba kiran sisii so migagaib, na siran i pemanoraton. Kena ka aya antap iran na antangan a marata, na so miyamangongkir na siran i piyangakakaidan. Ba aden a Tuhan iran a salakaw ko Allah, soti so Allah, mawatan ko ipepanakoto iran. Na o makailay siran sa sagintas ko langit a kolog na tharoon iran a gabon a totorogan. Na botawan ingka siran taman sa mimbaratmowa iran so alongan iran a so kedaan siran on sa tanod. Alongan a di kiran makanggay a gona so ikmat iran sa maito bo, go di siran pengatatabangan. Na mataan a aden a bagian o siran a mindadarowaka a siksa a salakaw roo, na ogaid na so kadaklan kiran na di iran katawan. Na pentang ka ko kokoman o Kadnan ka, ka mataan a seka na sii ko manga kailay ami, go petesbiken ka so podi o Kadnan ka ko wakto a kanggenat ka. Go sii ko kagagawii na petesbik ka rekaniyan, go so kapemakasedep o manga bitoon. Surah Al-Najm. Sii ko ngaran o Allah a masalinggagaw a makalimoon. Ibet ko bitoon igira a minigaib, ka da makasilay so Muhammad a ped iyo, go da maribat, go di petero sa poon sa kabaya iyan. Da ko sekaniyan inonta na ilahem a ipagilahem on. Inindaw rekaniyan o Jibril a tanto a mabeger, a miyakabegbeger na mimbetang. A sekaniyan na sii ko sindadan o kailay a maporo. Oriyan iyan na miyakarani so Jibril ko Muhammad, go domiyaseg. Na miyabaloy a lagid o dowa poro o bosogan a pana odi na lawan on sa kadaseg. Na iniilahem iyan ko oripen o Allah so iniilahem iyan. Na da sangka so poso o Muhammad ko miyailay niyan. Ino niyo pemawala sekaniyan ko miyailay niyan. A sabensabenar a miyailay niyan so Jibril ko miyakaisa a salakaw. Sii ko Sidratil Muntaha, a giyoto so kayo a pembetowan sa nabek a matatago ko ikapito lapis a langit. Mipagoobay sekaniyan, Mipagoobay skaniyan o sorga a Jannatul Ma'wa. Gowani a pkikolob ko Sidratil Muntaha so pkikolob a pakamemesa, na da mapaling so kailay o Muhammad go da makalepas. Saben-sabenar a miyakailay ko manga tanda o Kadnan iyan a lebi a mala. Ay gda iyo ko barahala, Lat, go so Uzza, go so Manat a so ikatlo a salakaw. Ba aden a kagaga iran a ati rk iyo so mama na rk iyan so babay. Giyoto man na sa maoto na kambagibagi a kasoramig. Da ko skaniyan inonta na manga ngaran a inipamto niyo skaniyan, skano go so manga loks iyo a da a initoron on o Allah a katantoan. Da a pagonotan iran a rowar ko warangan go so kabaya o manga ginawa, na saben-sabenar a miyakaoma kiran a poon ko Kadnan iran so toroan. Ba khakowa o manosiya so nganin a ongaya iyan, na rk o Allah so kaori ago so kaona, na madakel a malaikat ko manga langit na da a kibegay a gona o pengongogopan iran a maito bo, inonta ko oriyan o kaidin o Allah sii ko taw a kabaya iyan go masosoat on. Mataan a so di ran paparatiyayaan so akhirat na sabenar a pembetowan iran so manga malaikat sa ngaran a babay a da a rk iran on a katao. Da a pagonotan iran a rowar ko arangan, na mataan a so arangan na di pekanggay a gona ko benar sa maito bo. Na talikodi ngka so taw a tiyalikodan iyan so pananadem ami, go da a kabaya iyan a rowar ko kaoyagoyag ko doniya. Giyoto man i iraot iran a katao. Mataan a so Kadnan ka na skaniyan i matao ko taw a sominilay poon ko lalan iyan, go skaniyan i matao ko taw a komideg ko ontol. Na rk o Allah so sisii ko manga langit go so sisii ko lopa, ka an iyan mibalas ko siran a minggolawla sa marata so pinggolawla iran, go an iyan mibalas ko siran a mipipiyapiya so mapiya. Siran na panananggilaan iran so manga ala a dosa go so manga pakasisingay, inonta so maroni a dosa. Mataan a so Kadnan ka na maolad i napi. Skaniyan i lebi a matao rkano, gowani aden on kano niyan a poon ko lopa, go gowani a skano na manga bodi ko manga tiyan o manga ina iyo, na di niyo pembantoganen i kasosoti o manga ginawa niyo. Skaniyan i lebi a matao ko taw a miyananggila. Ay gda ka ko skaniyan a tomiyalikod go migay sa maito na tiped iyan bo, ba sisii rkaniyan so katawi ko migagaib, na skaniyan na pkailay niyan. Ba on da mapanotol so sisii ko manga kitab o Mosa go so Ibrahim a so tomiyarotop a di kaawidan o baradosa so dosa o salakaw, go da a katangked ko manosiya inonta so miyanggalebek iyan, go mataan a so galebek iyan a kailay den, oriyan iyan na kabalasan on sa balas a tarotop. Na mataan a sii bo ko Kadnan ka so kadansalan, go mataan a skaniyan na skaniyan so sabap kapakakala go so kapakaseged. Go mataan a skaniyan na skaniyan so miyangimatay go miyangoyag. Go mataan a skaniyan i miyaden ko ngganapa, mama go babay, poon sa mani igira a kipantos. Go mataan a matatangked rkaniyan so kapangaden peroman ko alongan a kiyama. Go mataan a skaniyan na skaniyan i pemegay sa kakawasaan go pemegay sa kamiskin. Go mataan a skaniyan na skaniyan i Kadnan o bitoon a sira. Go mataan a skaniyan i mininasa ko pagtaw a Ad a paganay, go so pagtaw a Samud na da a liyamba iyan kiran, go so pagtaw o Nuh, gowani mataan a siran na miyabaloy siran a siran i lebi a darowaka go lebi a malawani. Giya inged a mutafika a piyosang iyan, na inikolob iyan on so inikolob iyan a siksa, na anda ko manga limo o Kadnan ka i sangkaan ka. So Muhammad, giya na pemakaiktiyar a ped ko pemakaiktiyar a paganay. Miyakarani so pakatalingomaan a bangkit. Da a salakaw ko Allah a pakapayagon. Antonaa i sabap a giyangkaya totol a Qur'an na ipememesa niyo, go gii kano kekala a di kano pemaneged, go sekano na kikatetembang kano, na sojod kano ko Allah go sowasowatan iyo. Surah Al-Qamar. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Miyakarani so bangkit, go miyaopak so olan. Na o makailay siran sa tanda, na telikodan iran, go teroon iran a balik mata a mabeger. Go piyakambokeg iran, go inonotan iran so manga kabaya iran a ribat. Na oman i btad na adn a ptknaan iyan. Na sabnsabnar a adn a miyakaoma kiran a manga totol a so kadadalman sa tapaos. Ongangn a somsndad na da makanggay a gona so miyamakaikhtiyar. Na talikodi ngka siran sii ko alongan a itawag o Israfil a pananawag so sai a pakalklk. Makapngalimbabaan so manga kailay ran a pmakambowat siran poon ko manga kobor a lagid o ba siran manga tarapan a mipepayapat. Madilapat a kapakasong iran ko penanawag. Gii matero o miyamangongkir a giyai na alongan a margen. Tomiyaplis ko miyaonaan iran so pagtaw o Nuh. Ka tiyaplis iran so oripen ami a Nuh. Go pitero iran a tataraponan go tiyapaosan. Na miyangangarapan ko Kadnan iyan sa pitero iyan, mataan a saken na kiyarompisan, na tabangi ako ngka. Na likaan ami so manga pinto o langit ko ig a pkhabobos, go piyakambowatan ami so lopa sa manga bolawan, na miyakambaratmowa so ig ko sogoan a sabnar a miyadiyangka. Go riyoran ami skaniyan ko pitepi a manga papan go manga pansar. Platas sii ko kailay ami. Balas ko taw a aya btad iyan na inongkir, na sabnsabnar a inibagak ami aya a tanda na ba adn a penanadem. Na antonaa i miyambtad o siksa aken go so piyamakaikhtiyar, go so pemakaikhtiyar aken? Na sabnsabnar a libod ami so Qur'an ko kapkhatanodi ron na ba adn a penanadem. Tomiyaplis so pagtaw a Ad. Na antonaa i miyambtad o siksa aken go so pamakaikhtiyar aken? Mataan a skami na biyotawanan ami siran sa ndo a domadagoos sii ko gawii a naas kiran a lomalagaday. Dii niyan nggegansingen so manga manosiya lagid o ba siran manga itado a korma a miyangababadot. Na antonaa i miyambtad o siksa aken go so pemakaikhtiyar aken? Na sabnsabnar a libod ami so Qur'an ko kapkhatanodi ron na ba adn a penanadem. Tiyaplis so pagtaw a Samud so pemakaikhtiyar. Na pitero iran, ba so manosiya a pd rktano a sakataw i pagonotan tano skaniyan? Mataan a sktano amay ka ba giyoto na tito a miyatago ko karibat go kapameteng. Ino skaniyan i mbegi ko pananadem ko ndolondolonan tano? Kena ka skaniyan na bokeg a takabor. Ketokawan iran bo sa akhir iyan o antawaa i bokeg a takabor. Mataan a skami na siyogo kami sa babay. Sogo kami sa babay a onta a tiyoba kiran, na nayawan ka siran go tig rka. Na panotolan ka kiran a mataan a so ig na pimbegi kiran, oman i segeb na sii ko alongan iyan pakadarpa. Na tiyawag iran si Kadar a ped iran na kinowa niyan na biyono iyan. Ana antonaa i miyambetad o siksa aken go so pemakaiktiyar aken? Mataan a sekami na biyotawanan ami siran sa lalis a isa na miyabaloy siran a lagid o miyaropod ko kodal. Na sabensabenar a libod ami so Qur'an ko kapeketanodi ron, na ba aden a penanadem. Tiyapli so pagtaw o Lot so pemakaiktiyar. Mataan a sekami na biyotawanan ami siran sa ndo a makaawid sa ator. Inonta so talok ko Lot, ka siyabet ami siran ko kakelibabas iyan. Limo a poon ko hadapan ami, lagid o toman i kambalasi ami ko taw a miyanalamat. Na sabensabenar a piyakiiktiyaran iyan kiran so siksa ami, na piyamawali ran so miyamakaiktiyar. Na sabensabenar a inangay ran on so kikaboboloson a manga malaikat, na biyot ami so manga mata iran, na pitero kiran, na taami niyo so siksa aken go so pemakaiktiyar aken. Na sabensabenar a kiyabalagaan siran ko kapitapita o siksa a tatap, na taami niyo so siksa aken go so pemakaiktiyar aken. Na sabensabenar a libod ami so Qur'an ko kapeketanodi ron, na ba aden a penanadem. Na sabensabenar a miyakaoma ko pagtaw o Piraon so pemakaiktiyar, na piyakambokeg iran so manga tanda ami sa kalangolangowan iyan, na inigender ami kiran so kagender o mabeger a pakagaga. Ba so miyamangongkir rekano i tomo a di so miyaonaan iyo, odi na ba aden a kalelepas iyo sii ko manga kitab? Ino iran di iteroa a sekami a madakel a matitimo i pakadaag? Kesaropet so matitimo go kitalikod iran so manga likod iran, kena ka so bangkit i diyandi kiran, ka so bangkit i lawan a margen go lawan a mapait. Mataan a so manga sala i sisii ko karibat go kadadag. Sii ko alongan a penondaan siran ko naraka a mikekaras. Mikakaras a manga paras iran, tharoon kiran, gdami niyo so kisombo ko naraka Saqar. Mataan a skami na so langowan taman na inadn ami skaniyan a didiyangkaan. Na da ko sogoan ami i inonta na isa a lagid o saprk mata, na sabnsabnar a bininasa ami so manga lagid iyo sa kpit, na ba adn a pnanadm, na so langowan taman a pinggolawla iran oto na sisii ko manga daptar a pisoratan o manga malaikat. Go oman i maito ago mala na misosorat ko Lawh Mahfudh. Mataan a so miyamananggila na khatago ko manga sorga go manga lawasaig sii ko darpa a bnar o bai o Allah a dato a pakagaga. Surah Ar-Rahman. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. So Allah a Masalinggagaw i mindao ko Qur'an. Inadn iyan so manosiya, na inindao niyan on so lalag, so alongan ago so olan na sii ko itongan. Na so manga ngto a pndonapa go so manga kayo na mangangalimbabaan siran ko Masalinggagaw. Na so langit na iniporo iyan, skaniyan go inadn iyan so timbangan, ka an kano di khapokas ko ontol, na pakambatangan iyo so katimbang ko kaontol, go di kano pngorang ko timbangan. Na so lopa na kiyayat iyan, skaniyan sa baba a rk o manga kaadn, katatagoan sa manga onga, go manga onga, go manga korma a kibobongkosan, go so manga onga a maroni a adn a manga inootiyan ago so mamot. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkirn iyo? Inadn iyan so manosiya a poon ko bota a gango a lagid o kiyomba. Go inadn iyan so jinn a poon ko kadg o apoy. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkirn iyo? Kadnan o dowa a sbangan, go Kadnan o dowa a sdpan, na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkirn iyo? Biyotawanan iyan so dowa a kalodan a gii makambaratmowa, kaaltan a dowa oto sa rnding a di makapsmbor. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkirn iyo? Pphakagmaw a poon sa dowa nan so manga tipay go so manga koralis. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkirn iyo? Na rk iyan so plalatas a miyangaadn ko kalodan a lagid o manga palaw. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkirn iyo? Oman i matatago ko lopa na khada, na aya bo a khalamba na so dat o Kadnan ka a kirk ko kabsaran ago so kapangalimo. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkirn iyo? Makapmangni rkaniyan so sisii ko manga langit go so lopa, oman gawii na skaniyan na sisii ko btad iyan. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkirn iyo? Pmagitongn ami skano dn, hay dowa a kapphndn a manga manosiya ago manga jinn. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkirn iyo? Hay kasamasama o manga jinn go manga manosiya, o khagaga niyo a kalambasan iyo ko pisopisokan, so pisopisokan o manga langit go so lopa na lambasan iyo. Di niyo malambas o di misabap sa bagr. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkirn iyo? Mbotawanan rkano so kadg o apoy go so bl na di niyo dn marn. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkirn iyo? Na amay ka maopak so langit na mabaloy a paras a obarobar a lagid o kobal a mariga. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkirn iyo? Na sa alongan oto na di ipagiza ko manosiya so dosa niyan, go di ipagiza ko jinn. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkirn iyo? Makikilala so manga baradosa sabap ko manga tanda iran, na gii nggagandrn sii ko manga ombonombonan go so manga parapara. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkirn iyo? Giyaya so naraka Jahannam a so pagongkirn skaniyan o manga baradosa. Makappagaloyan siran ko lt iyan go lt o plikabo a ig a sangat a mayaw. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkirn iyo? Na adn a bagian o taw a inikalk iyan so kapakatindg iyan ko hadapan o Kadnan iyan a dowa a sorga. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkirn iyo? A romarang iran. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkirn iyo? Katatagoan a dowa oto sa dowa a bolan a pmangondas. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkirn iyo? Katatagoan a dowa oto sa mbarambarang a onga a ndowadowa soson. Ndodowa soson. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkir niyo? Gii siran sendesandeng ko manga igaan a so manga didalem iyan na sotra a makapal na so kipropowa ko, kapropowa ko onga o dowa a pamomolan na marani. Anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkir niyo? Katatagoan oto sa manga bai a manga tetangka i kailay a da a miyakabatal kiran a manosiya ko onaan o manga karoma iran antawaa a jinn. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkir niyo? Lagid o ba siran montiya a yaqut go marjan. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkir niyo? Ba aden a imbalas ko kapiyapiya a rowar ko kapiyapiya? Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkir niyo? Na aden a salakaw roo pen a dowa sorga. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkir niyo? Miyagadogadong a dowa oto. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkir niyo? Katatagoan a dowa oto sa dowa a bolan a mipapantos. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkir niyo? Katatagoan a dowa oto sa manga onga go korma go dalima. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkir niyo? Katatagoan oto sa manga bai a manga pipiya i parangay a manga tataid. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkir niyo? A manga lalano a kigigibonen ko manga lamin. Kigigibonen ko manga lamin. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkir niyo? Da a miyakabatal kiran a manosiya ko onaan o manga karoma iran antawaa a jinn. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkir niyo? Gii siran sendasandeng ko manga ontoda a gadong go manga paramadali a manga tatanos. Na anda ko manga limo o Kadnan iyo i pagongkir niyo? Maporo so ngaran o Kadnan ka a kirek ko kabesaran ago so kapangalimo. Surah Al-Waqi'ah. Sii ko ngaran o Allah a masalinggagaw a makalimoon. Amay ka makatana so pakatana a so alongan a kiyama, na da ko kapakatana iyan i makaongkir on. Pakarondanen iyan so sabaad, pakaombawn iyan so sabaad. Amay ko linogen so lopa sa linog a samporna, go maseropet so manga palaw sa samporna a kaserop. Na mbaloy a lopalek a mikayamber, go mbaloy kano a telo ka dinis. Na so manga taw sa kawanan na antonaa i manga taw sa kawanan, go so manga taw sa diwang na antonaa i manga taw sa diwang. Go so miyangaoona ko paratiyaya na pengaoona ko sorga. Na siran man i manga rarani ko Allah a ketago ko manga sorga a pakalema. Madakel a ped on ko miyangaoona, na maito a ped on ko miyangaoori. Kidadarpa ko manga kantir a piyamarabotan. Gii siran roo sendasandeng a kipagadapadapa. Ipepegilid kiran o manga wata a tatap a manga kangodaan, so manga baso go manga kendi go so kitatagoan sa inomen a poon ko bowalan. Di ron sekit a olo iran go di siran on kebereg, go manga onga a ped ko matotomo iran. Go sapo a manga papanok a ped ko kebebayaan iran. Go so manga babay a manga tataid a manga pipiya i kapemata, manga isen o manga montiya a totongkopen. Balas ko pinggolawla iran a mapiya. Da a kaneg iran roo a ilang go da a kambaradosa. Inonta so katero a salam kalilintad. Na so manga taw sa kawanan, antonaa i manga taw sa kawanan, ketago siran ko kayo a sidr a di soroken. Go manga saging a manga titiyolig, go kasisirongan a tatap, go ig a mabobobos, go manga onga a madakel, di kerintas go da a ren iyan, go manga igaan a manga poporo. Mataan a sekami na pageden ami siran a manga bai ko sorga sa bago a kapangaden, na mbaloyin ami siran a manga raga a manga sasalinggagaw a merserse a bagian o manga taw sa kawanan. Madakel a ped on ko miyangaoona, go madakel a ped on ko miyangaoori. Na so manga taw sa diwang, antonaa i manga taw sa diwang, ketago ko mayaw go pelikabo a ig, go along a bel a maitem, di pakarenggay go di mapiya. Mataan a siran na aya betad iran ko onaan oto na kikasosonor, go aya betad iran na lalayonen iran so dosa a mala, go aya betad iran na gii iran teroon, ino amay ka matay kami go mbaloy kami a bote go manga tolan, ba mataan a kawiyag kami den sa roman, go so manga lokes ami a miyangaoona. Teroa ngka, mataan a so miyangaoona go so miyangaoori na pelimoden siran den ko kaptetalabokaan ko alongan a mapepento. Oriyan iyan na mataan a sekano, hay mitetaridedeg a miyamanaplis, na pkakan kano dn ko kayo a zakum, na mapopnopno, na mapnopno iyo ron so manga tiyan iyo, na misondok iyo ron so plikabo a ig, na makainom kano sa kainom a manga onta a pkhawaw. Giyaya i talagad kiran ko gawii a kapamalas. Skami i miyadn rkano, na ba kano di pngimbnar. Ay gda iyo ko pakaodod iyo ko manga rahim o manga babay. Kaodod iyo ko manga rahim o manga babay. Ba skano i pagadn on, antawaa i skami, a skami i, antawaa skami i pphangadn. Skami i dominiyangka rkano ko kapatay na di kami niyo khapalagoyan. Ko khasambi ami so manga lagid iyo go so kapagadn ami rkano ko nganin a di niyo katawan. Na sabnsabnar a kiyatokawan iyo so kiyapangadn a paganay na ba niyo di khatadmi. Ay gda iyo ko ipsawd iyo. Ba skano i pmakalonaw ron, antawaa skami i pmakalonaw ron. O kabaya ami na mataan a khabaloy ami skaniyan a pols, na mabaloy kano a pmmsa kano, pmmsa kano. Gii niyo matero, mataan a skami na ba kami dn miyakambayadan. Kna, ka skami na piyapas rkami so rizki. Ay gda iyo ko ig a so paginomn iyo. Ba skano i pmakatoron on a poon ko manga gabon, antawaa skami i pmakatoron on. O kabaya ami na khabaloy ami skaniyan. Khabaloy ami skaniyan a mapled, na ino kano di pnalamat. Ay gda iyo ko apoy a so mapphakagmaw niyo. Ba skano i miyakato ko kayo niyan, antawaa skami i miyamakato on. Skami na biyaloy ami skaniyan a pananadm go kapnggonaan a kapnggonaan kitatanaw, na poroporoon ka so ngaran o Kadnan ka a mala, na psapa ako dn sa ibt ko manga darpa o manga bitoon, na mataan aya a tito a kasapa o katawi niyo a lbi a mala. Mataan a skaniyan na tito a Qur'an a pagaadatan. Sisii ko daptar a pagoongowan a so Lawh Mahfud. Da pakasokoon inonta so miyangasosoti. Da pakasokoon inonta so miyangasosoti. Initoron a poon ko Kadnan o manga kaadn. Antonaa i sabap a giyangkaya totol na skano na pakaitoon iyo, go pmbaloy niyo so pagpr kano a mataan a skano na pagongkir niyo? Na ino igira a miyakasampay so niyawa ko bakrng. Miyakasampay so niyawa ko bakrng a skano sa masa oto na pkailay niyo. Go skami i lbi a marani ron a di skano na ogaid na di niyo kailay. Na o skano na di kano khabalasan, na ino niyo oto di mapakakasoy o skano i manga bnar. Na amay ka aya btad iyan na pd ko pmakaranin ko sorga, na rk iyan so kapakadka go pagpr go sorga a pakalma. Na amay ka aya btad iyan na pd ko manga taw sa kawanan na tharoon on, salam a bagian ka a pd ko manga taw sa kawanan. Na amay ka aya btad iyan na sii pd ko miyamanaplis a mitataridadag na talagadon so plikabo a ig go pgbong ko naraka Jahim. Mataan a giyaya na tito a skaniyan so bnar a matatangkd. Na poroporoon ka so ngaran o Kadnan ka a lbi a mala. Surah Al-Hadid. Sii ko ngaran o Allah a masalinggagaw a makalimoon. Tasbih ko Allah so sisii ko manga langit ago so lopa, go skaniyan so mabagr a maongangn. Rk iyan so kapaar ko manga langit go so lopa, pphangoyag go pphangimatay, go skaniyan sii ko langowan taman na gaos iyan. Skaniyan i pagampaganay go moripori, mapayag go masoln, go skaniyan sii ko langowan taman na katawan iyan. Skaniyan so miyadn ko manga langit go so lopa sii ko nem alongan, oriyan iyan na lominiyawaw ko aras a samporna a kaliyawaw ko domadait on. Katawan iyan so pphakasold ko lopa go so pphakaliyo a poon rkaniyan, go so pphakatoron a poon ko langit, go so pphakapanikon, go skaniyan na pd iyo apiya anda kano matatago, na so Allah na so gii niyo nggolawlaan na pgilayn iyan. Rk iyan so kapaar ko manga langit go so lopa, na sii bo ko Allah pkandoda so langowan taman a pkhaolawla. Pphakasoldn iyan so kagagawii ko daondaw, go pphakasoldn iyan so daondaw ko kagagawii. Ko ko gagawii na skaniyan i matao ko sisii ko manga rarb a manga pamikiran. Paratiyayaan iyo so Allah go so sogo iyan, go pamamgay kano ko biyaloy kano niyan, non a miyamakasambi na so miyamaratiyaya a pd rkano go miyamamgay siran na adn a bagian iran a balas a lbi a mala. Na antonaa i bangn iyo sa di niyo kaparatiyaya ko Allah a so Rasol na ptawagn kano niyan, ka an iyo maparatiyaya so Kadnan iyo a sabnar a miyatarima iyan so diyandi o skano na kipaparatiyaya. Skaniyan so initoron iyan ko oripn iyan so manga ayat a manga rarayag, ka an kano niyan mapakaawa poon ko manga lilibotng a makasong kano ko maliwanag, na mataan a so Allah na mala rkano i gagaw a makalimoon. Na antonaa i bangn iyo sa di niyo kapmamgay sa lalan ko Allah? A rk o Allah so paninggalan ko manga langit ago so lopa, da a pakatimbang rkano ko taw a miyamamgay ko da pn so kapakadaag, go miyakimbonoway siran man i mala, go miyakimbonoway siran man i mala i daradat a di so siran a miyamamgay ko oriyan iyan, go miyakimbonoway siran, na oman i isa kiran na inidiyandi on o Allah so mapiya, na so Allah na so gii niyo nggolawlaan na kaipiyan. Antawaa aya i pagotang ko Allah sa otang a mapiya, ka an iyan on matktak go adn a bagian iyan a balas a mapiya. Sii ko alongan a mailay ngka so miyamaratiyaya a manga mama go so miyamaratiyaya a manga babay a somisindaw so tihaya iran ko hadapan iran go sii ko kawanan iran. Tharoon kiran, totol rkano a mapiya sa alongan ai so manga sorga a pmangondas ko kababaan iyan so manga lawasaig. Kakal kano ron, giyoto man na skaniyan so daag a lbi a mala. Alongan a tharoon o manga monapik a manga mama go so manga monapik a manga babay ko siran a miyamaratiyaya, na yawa kami niyo ka an kami makakowa sa maliwanag ko tihaya niyo. Adn a tharo, khasoy kano ko talikodan iyo na ploloba kano sa tihaya, na katagoan so lt iran sa kota a adn a pinto iyan, so sold iyan na madadalm on so limo, na so liyo niyan na mapapantag skaniyan o siksa. Tawagn iran siran, ba kami niyo di mangapd? Ismbag iran, oway, na ogaid na bininasa niyo so manga ginawa niyo, go mitatari, go mitidaraan kano, go misangka kano, go miyalimpang kano o manga ongaya taman sa miyakaoma so sogoan o Allah, go miyalimpang kano ko makapantag ko Allah o palilimpang a shaytan. Na sa alongan ai na da a khatarima a poon rkano a saliyo o ginawa, odi na poon ko siran a miyamangongkir. Aya darpa iyo na so naraka, giyoto i patot rkano na miyakaratarata a khabolosan. Ba da makaoma so masa ko siran a miyamaratiyaya a kapakambayorantang o manga poso iran ko tadm ko Allah, go so miyakatoron a bnar ka an siran di khabaloy a lagid o siran a piyamgan ko kitab, gowani na miyakalayat kiran so masa na tomigas so manga poso iran go madakl kiran a manga songklid. Tangkdan iyo a mataan a so Allah i pgoyag ko lopa ko oriyan o kapatay niyan. Sabnar a piyakarayag ami rkano so manga tanda ka an iyo sabota. Mataan a so manga barasad ka a manga mama, go so manga barasad ka a manga babay, go so piyagotangan iran so Allah sa otang a mapiya, na ptktakpn kiran, go adn a bagian iran a balas a mapiya. Na so miyamaratiyaya ko Allah, go so manga sogo iyan, so manga sogo iyan na siran man na siran so mitotomangkd go manga saksi sii ko Kadnan iran, na adn a bagian iran a balas kiran go sindaw iran, na so miyamangongkir go piyakambokag iran so manga ayat ami, na siran man i manga taw ko naraka Jahim. Tangkdan iyo a so kaoyagoyag ko doniya na matag katmbangan, go karimbaran, go kapangangarig, go kambantogan ko ltlt iyo, go kapamagindiga sa kadakl i manga tamok go manga wata, lagid o oran a miyasowat so taribasok o piyakato iyan oriyan iyan na marorang, na mailay ngka skaniyan a makabinaning oriyan na oriyan iyan na mabaloy a rarag. Na sisii ko akhirat so siksa a sangat go so maap a poon ko Allah go kasosowat. Na da ko kaoyagoyag ko doniya inonta na matag sagad a kapipiya a ginawa a pkalimpang. Pegoradorad kano ko maap a poon ko Kadnan iyo, go so sorga a aya kablang iyan na lagid o kablang o langit go so lopa a initiyagar ko siran a a miyamaratiyaya ko Allah ago so manga sogo iyan. Giyoto man so kakawasaan o Allah a imbegay niyan oto ko taw a kabaya iyan, na so Allah i kirek ko kakawasaan a lebi a mala. Da a kisogat a tiyoba ko lopa odi na sii ko manga ginawa niyo a ba di matatago ko daptar ko da a miron pen ka aden a mataan a giyoto sii ko Allah na malebod, ka an iyo di mipembokos so miyada rekano, go an iyo di mipesonor so inibegay niyan rekano. Na so Allah na di niyan kebayaan so oman i takabor a tangandeg. A siran na manga liliget, go ipsogo iran ko manga manosiya so kapliget. Na sa taw a tomalikod na mataan a so Allah na sekaniyan so kawasa a pepodin. Sabensabenar a siyogo ami so manga sogo ami a rakes so manga rarayag a karina, go piyakatoron ami a bebid iran so kitab go so timbangan, ka an mapakatindeg o manga manosiya so kaontol. Go inaden ami so potaw a kadadaleman sa bager a mala, go manga gona a rek o manga manosiya, go an mapento o Allah so taw a tebang rekaniyan go so manga sogo iyan sii ko kisosolen iyan. Mataan a so Allah na mabager a domadaag. Na sabensabenar a siyogo ami so Nuh go so Ibrahim, go inisenggay ami sii ko manga moriyataw iran so kananabii go so kitab. Na aden a ped kiran a komekedeg ko ontol, go madakel kiran a manga songklid. Oriyan iyan na piyakitondog ami so manga lakaw iran ko manga sogo ami, go piyakitondog ami ko Isa a wata o Maryam, go inibegay ami rekaniyan so Injil, go tiyagoan ami so manga poso o siran a miyamangonot rekaniyan sa ranon go limo go kasibay a pimbago iran oto a da ami kiran paliyogaten, ogaid na singanin ko kasosoat o Allah na da iran oto paliharaa ko tito a kapaliharaa on. Na inibegay ami ko siran a miyamaratiyaya a ped kiran so balas kiran na madakel kiran a manga songklid. Hay so miyamaratiyaya, kaleken iyo so Allah go paratiyayaan iyo so sogo iyan. Kabegan kano niyan sa takep ko limo iyan, go senggayan kano niyan sa sindaw a milalakaw niyo sekaniyan, go napiyan kano niyan, na so Allah na manapi a makalimo on. Ka an katokawi o tiyoronan ko kitab a da a kapaar iran a maito bo ko kakawasaan o Allah. Ka mataan a so kakawasaan na sii sa tangan o Allah, imbegay niyan oto ko taw a kabaya iyan, na so Allah i kirek ko kakawasaan a lebi a mala.